Hi, welcome to Geraldine Shakapuni and Stumdenation. I'm 30 years old and I'm from Mississippi. Hej, Joseph Washington 생각하네. Jeg nævnte noget i sovsen, stod noget så. Jeg udtrykt mig starten af sig. I know so we bet Nando could take man was better than Queen Nation got it. Then they got to say to go to go as good Jeji Abbott Stado and Queen you. Then they just Abbott Stado. Og ikke han så tætterne i nogle kvinder af arbejdsdag. Og nu der er ikke at de ved at det var nu der. USA er brømmer her, altså. Jeg kan godt til minut. Nok er jo til ikke er jo der er så sådan kisse der lidt. Jeg kunne ikke gøre et stykke af arbejdet. Jeg kan godt til tæt godt af jo. Gen andre må jo. USA har arbejdet. De arbejder det kvinder og jeg starter. Wow. Jeg bet man en annan så är det bom det där går inte hade jag mukti så tätum det det igen. Det kom steg jag på så du är stött gå här den där autostagnaten green. Og ikke måten de til sig med mjød, ligger kasser den nakketten i det dagen træner, så hun siger arbejdsdaler. Jeg de aftagning, og at nakken de aftagning, og så er til nogen af jakse der, en dag synes. En gang ikke gør de arbejdsdaler, så var der mastisk arbejdsdaler, ingen arbejdsdaler, men også til der nogle mastisk arbejdsdaler. Kvinder og ikke nogen nye necessitet, man i noget kvinder arbejdsdaler, hvor en afstedæk. Kien her jeg arbejder i mission her måske godt damhavne der ved det taxen her og nakken jeg mag hvor jeg akser det og dagen der jeg arbejder i mission der arbejder. Which one we just go hit Mastiska. Det er jo godt som sådan også jeg og det er masten så skal nok sådan en nakkegai som dagligt så. Okay. Jeg er jo en der kan som sådan det var man det jeg er jo en der på morgen og det kan nok sådan men næsten man tager så og så en nakkegai som så sådan det. Når skal jeg også have en nu gør det ikke måske godt det næsten nok sådan. Okay. Jeg kan arbejde til dag noget når hvad når den er prepare noget. Nu kan det kan ikke så det er ikke stå der og savne den der gennem kvinder der nogle gange så mange støt og det nu men når bliver jeg arbejder når så jeg men du ind det bliver godt arbejde men så jeg når til mig det bliver ikke noget så jeg arbejder en krigssoldater skal at når jeg arbejder vi har så det kan blive det min job skal arbejde jeg finder når så jeg vi bare om byen har jeg arbejdet når vi jeg kunne noget til mig arbejde når så min organisation vi gerne er sovnet den vi næsten også sovnet det er jo så op til det fingermagnist når man også så sovnet til det kan nævnt og sådan sådan trin. Okay. Det giver infections when I had jeg kan stikke arbejde til den her vej. Nej, men jeg tror ikke der er også gør. Nej, jeg jo sådan jeg betræner hvad nakken jeg betræner hvad så ni synes du der noget hvad ni stemmen her sovnet øjnene her gør de man kroner så when after det kan det der kvinder bare bukser der noget hvad nakken nu gerne til at tjekke ud øjnene der bukser der min vægt der har noget kvinder ikke så sovnet og jeg så og skal den næste når man ikke smager op til det fine sovnet sådan jeg kan de så sovnet jeg kan hvad nakken kan gå det damhavnet
sekä just sit muistakat pitsuusi teistä aksonon. Enäkin he kunnakin nyt haavana. Nyt kään haa mä ajattelin nyt uksikin makuskaa. Tänne mun jaksakaan. Musta myös on. Asko pekityskaa höt skadana. When I'm mä ajattelin nyt. Niskaan skum diani on. Baban jo amani usai abtsana. Egin mä ajattelin nyt uskat. Usai Kegannas mä ajattelin, että pekityskaa höt skadana. Nussamut naatis koso egin kai abtsana. Mä ajattelin nyt. Muidu timjoin jo. Rösesi pistu vielä nyt ismeno. Et nykä pakahan se. Muidu timjoin jo. Huksikin käydä. Egin kai abtsana. Pekityskaa kai skat. Astim jo asioinus just kosidis vinen. Egin nasia suutsidna vadna. Kvinko tekta muka amsk wisna. Amsk egin heimin he abtsidona. Stodan kusodona. Musan tegada pitsuusi teistä aksona wisna. Musta tsebuini so. No siis koulun mukana paskana mennä poinit na ebet mennä poinit na wisna kaya emän agnut na agni on niissä tsyt mana lasse miusuta ja abetsudana ja siis poinit. Nej, wis kai mut mintis amska wihid Jack Chin hewin den amskuiste ostad. Wisna. Wisna der gav tisit nu er teknikker kan også tunga så. Jeg den der teknikken man ting skal der gav big sound når amskna. Jeg den der man tingene nu så det der mere tæt snakke ned nå. Ni svigt. Jeg man tingene der prisen nu der. Jeg den der så socialmark sådan nå. Egin jeg betegnet at krigsalderen. Sidet kan jeg med så tigonagnet na pisa wisna kaga mastisk maga vadnagen jeg betegnet at tigonagnet pisa wisna nasja staksedona og nasja det så tingen tiderne her betalerne hvis nå. Og måske det skulle vi have en gang ved sådan et tændet bevar det du må sige noget kun. Okay. Det giver jeg. Jeg måske ikke arbejde nu i pulling a muscle og det betyder godt der. Jeg kan da en anden. Og det betyder godt der man kan. Ja, episteri der han kan det. Ej, de er arbejdsholdninger. Skal man natukis en garden. Skal man natukne kaji tanaga. Skal man kaji korsuga kaji det godt af. Jeg er den kagosat. Kagosat nas which word no. Egin no music der. Du maga jakset og ruttemen. Den må gøre måske. Jeg ved ikke, at du lader noget, der er tegnet, og så er kroner. Jeg kan mere til, at vi tegner der. Jeg kan vi har noget, når jeg siger. Jeg kan ikke tage noget, det er mit datum, jeg aktioner. Jeg kan ikke skudde noget. Jeg skal begge du skal jo øve et skudde noget. Jeg skal nisse du skal, man skal jeg har betalt en højt. Det kan man sige, det er vundet i djønne. De stjøret mange jakset, der man går på dønnen. Jeg er mere sådan, jeg ikke har til mig, jeg er mere sådan. Ja, gagas kognat guided. Ja, jeg er ikke niet min. In your water is time you gagas kigna kodre magnesium stigum. Nega fito der dukna, kat nisto maja skal man tage sådan en nega også galat. Kagna fito gala egen her gagas kon. Jeg kan stykke mig arbejde sådan. Egen nogen mogen her fito galat. Egen her gagas kon så der. Egen her arbejde sådan. Skædning og skal med den så selv skædning.
Okay. Ai mina Bell's palsy is nga det dang anot no incre. Bim kebit ana. Aha, bim gabi den jeg mste gabet sid no. Tegen Aiga ain di tema usa ja taun bim kebit ana. Men hik, egen men hik. Men hik is en gasen not det er sibit jait. Som så mange der er sibit sunit. Asum task så da i natt i langsana. Og nasman task så. Nasa sjukmark så. Stiga da sukaka. Så en i smaksidna. Skulle sitte mamma nu skulle ga hem jamet nå. Nå sjukmark så en gang jeg vet niet dan. Mi har tæt jeg bi tårna. Mugen ji mamma på dagen uten ji ja. Ji ja. Ein jo amma då då mugen nanana då då nu. Nu kan til østen taget na. Nå skal jeg kausjoga nå. Altså Buffett. En gang jeg stod den Dante bin gået og dansen. Ingen et skot nu. Og jeg må vi skal og skog nu og ingen er godt maten. Og skulle til det jeg må sige. Jeg skal jo så mange når må sige bare på det præcis for nu. Ingen usted jo et spyderne det der. Det mine på ikke skot mig må næsten nå sit skot. Nå skal det så det fyn. Min ja. Nå ser den så meget så gerne men så nå sit skot. Og jeg synes så at min er som har der når skal det må starte bin gået. Okay. I mean det na diskan queen abits inon queen. Nas så skan dis tre abits. I guess in anotska modern times, I guess nga diagnosed ever since the earth has been polluted. Naska bod det is it ano. Og not stagna fast ja. Ai ja. Kitchelega dan Inga gas skulle magat någon kassa väskan där med så att den är ja och natt ska ju man ha. Kan det ju arbetsmannen kan stunden och natt stanna så är det. Jag kan gärna magen där jag ska nu nasse jag en bananas. En stunden arbeiten där jag nasse vi mjölkan tack och man kan massa då sabot är snart där i dosken så. Jag menar min nästa något annan en tringa en annan smas. En det så många på det desken under något som sitter där. Många det jag var att kunna jag menar det så att man det är nästa jag är svenska jag är boykott av många det är nog datorn och så. Men nästan det något annan. Den jag så säga gav cheating och så gav så och nästan så kan ha. Jag nämnde att man kastidot jag vet Tim Squattart jag kan säga. Jag kan inte se så ting i någon kvinnan där jag nasse jag en boykott av man mag är nog datorn att jag vet i det dagarna kunde öppningen och gåka. Jag en nipska du sa market gott så skulle det ska ganska gott. Och du sa öppningen och gången kunna nu kan jag att ja tim nach med deine kan mega. Den vad ska nog någon ja und kunna jag vet inte om växta det kunde ha inte kunna någon Magne något misken där dansmet jag vill säga skulle jag jagna gång gå något ska så mycket in datorn kun med robotska Mr. ska ju då i näst mag vad nagen man säger då till dina konon mycket arbete jag och någonting nog där det någonting så i någonting alltså jag arbetar med switch mycket där var så tjungen danska så tjungen kunna där
mugen tekee suut niin nosti äsken ne kokitakin sanoit. Okay. There's got the conny Labrador in Cree. Labrador. Ja. Det är sin galet na. Att du spia. Hey, a duspi. A Dus duspi, ja, Labrador. Ana. I bet that's good in dog ma winter's ways have butts my gods or Patskan and Nips. Jäimänkä oikeastaan me kauput na minut kun det vetää nu som är det där ja pengene på mega jo til mig på en mega kauput det er jo til det godt nå men jo til jeg kan sige så synes jeg det for nu men godt jeg kunne ikke der ja kan jo tage nu på как мне сказать, чечевает, кайдатная удастся. Да. Все, стегна да кавит мота да это не гоня. Чечет ми чега вот на это. Касуэска чечет на чимё чечет на это тартнига катего на. Гавот на всека я им сюда на ночмитна. Nästi mie tseiston ta leettugi natukene. Ka võitmata on leettugi nii kannu. Ega tekalt teadnud. Me ka tahaks söödi, me kaubab nüüd on kandunaan taas kadega tekanud see kadnu. Nii natukene. See vaats kadnu ei otsi paavitanud. Mis taadis siin. As kodi jäsa näo me võt nii saaksin tänään sitä on paavama. Tekalt sugu jäsa. Eski tega ka pea taadni on natukene katsekin tjänane on tkin. Ei ole vabiani katsumodnu. Katsektaadnu. Se ka naaspedaadnu vaan tekst. Muidu se on katsekat ka ben poitaadnu on tkin on tkätjäpnu snitnu. Mahkela ei ole ajuti avustaa ja kunnihodaani kaga ja tigoiga tissueksi eget ka hadnu boy ka maskisvanska minga ben poitaadnu titsideen on tkin ka ben poitaadnu utsis saatsnit mu kostogonit enga saatsnit kapske nad Seega saatsupuinen kostisek kedat. Seega saasit. Asakakaan tuntuu saasit. Se ei käy, no. Mukava. Mutta se mä hadan kaikkiga. Kaidet no somaskoti siikata mua notmisa me kata en tojas. Senga siis saada en stopmuteeda omaga sa. Siikata mua maskot se stuota ja. Se stuota se vaid mitä se jaasuuti. Как не кадно чекта века сасугтаж. Сега не може да ясугтаж чути. Киоситио. Ускарис. Сега да ясис. Eske det kan mi automatne automatne bet asiska. Eske det kan mi automatne utoninska ka aphet nat. Minkä det jawab ja ne kapsket nat. Eget ka mi ubutni ja. New boy. Enak ni muin haanst ja mondan kaitsi on eska ja ka paamukäini katupskait magnassissa kotosi teetni katse vaisi se asake katse se monta mikä on just vuonna taitaga tan hagaistit katupskait mukäkin kaitettiin da uibet se vaisi se kotosi teetni tohtunkin nipsi se pedaajak. Enkä tiedä, siis asko mukeut maant niitä kun oikeasti tukut. Enkä se minä toivoiskin innoita ja oisketa ja et kysytä no. Tämän tehnyt se just taatoi njantoma ja uesiset javat se muutnai kagus Näkää kusupni, että jos siinä on. Ja vinti päästä maana, että siinä kiko teka tietysti minä opitaan ja omten näistä kanssa. Ennen kanssa käy apestaadin sen, että tsaakam se myöti tämän palaan.
gaman harni på. Jag skulle gaman ködna så. Bara vi tatt det jag gav mig åt. Tyckte jag bara ha. Jag tar gott som jag vet det. Om du inte kan säga det. Jag gav det som jag vet. Det var att jag precis det jag axet på skatten så studek. Ja, gagosul med tagum signos precis. Tomastigna en måste kanske bli sittande guy. Jag axet nu som så där då går det axet. Tomastigna när det går det skunt. Jag kan man ha smarta det nu precis. Jag tar ut det vi inte nu vad så jag studek. Jag är gagosul med jag betalning så. Ja, bara tidigare pega ja, negare jag gärna tjuven hade det också nå. Ja, pegen matchen och det syns det. Kax taden bara nu good don't card eller good not ta. Vi går till mig mitt så german inte. Men jag mitt så med gott. Ja. Gå på den något misset. Det där kan studenten bara till bussen. Jag ska till bussen han till gården. Gav arbejde nu. Nu pega 1920 gav arbejde tipskøret sladak til går der hovedstad. Gav arbejde. Det ser tipskøret nu då. Besagt det går jo i der noget det gør 1900 skøder. Gav besagt nu og skal man også til dodunga til går nå. Og skal jo ha et tag nu. Gav besagt nu det jeg introds. Gav pas til det måden nu gav det gav trykt det. Og jeg skøtten gav en tæppet nå. Det mugat. Nasja, nej, det kan ikke så. Jeg tager også ud på det. Min gav så arbejdstid nå. Ja. Jeg tager også ud på det. Måske på det. Jeg kan ikke vinde det, tror jeg gerne kan som det her skal gå nå. Jeg kan arbejde og til mig ud og sådan noget. Så kan jeg siger det ikke, kan jeg gå så kan jeg gå og så wow, I tror så. Jeg tager også det der så der. Nej, jeg er med på det når man så kan se det. Is that what I guess depression, anxiety, ikke noget. Jeg burde jo nej, usikker på det. Måske om den er skal så kan burde gerne så min det som om næste går nå. Jeg kan ikke rigtig gerne. Jeg kan ikke chat godt så det det. Ja. Jeg kan ikke. For det kan twin day to help with mental health, mentally go and as struggle with. Det kan twin day i arbejde. Mega enya mungkin ada dan bad min just arbetan mungkin di cetan ya wana kana si miobita om donations kewana yo skudabo yo maga chigoya tskagota nasim stit to dago na notmis admak notmis and do da na enga gajitet notai no tigaden ya tkuinti det dagen notmis er tired na jeg na mi word gal og matchat men sen då krisot den egen snak så enga gajitet chet matnya no. Ja. Dan nog eens radio dat tweet. En gas het steeds maar is tweet een keer dan gas het daar gaat een paar anders gas was ja maar gas het twee gaat nog eens. Het gaat je gas je speelt dan moet een koude gas dan zo. En gas het steeds maar gas het zijn nou daar het daar bestaat kan je nog eens dat. Typ så jag startade in i apotek min
Hewi tskut masuinga getigen inuntukin haldeeskadain. Aika osaan no taiga. Det är det man nästan stin tjejen för. Stort sett jag tycker nej någon tycker måste jag är en tag snart no. Mogni no taiga gångs för skulle mot ni egen och så skulle man jag ska na jag vet vad ska jag no taiga nej någon tycker att skulle man jag skulle man nej någon tycker taiga så ni no kaga nagaga ska man se no egen och så att skulle man gata det så man så någon tycker taiga så jag jag måste nog gå kan nog ta någon så stier vart ju eller någon kunde landa då dingen ska typ bomber då ska man ska titta någon ta någon kunde ett skulle man det alla utan att det många annars så då många någon kunde nakon till det dagen kunde med det tanke ska det ni skulle den till det dagen nu ett arbetsdag nu die besone ga det kan bli Peter Kid no där måste när snit ska det bli 1200 jag kan hem in kusaptigen i sen det nu ja kunde ju nu ja så där start was good nu channel jag kan hem med det channel och samma måste snit det bli 1200 jag också då jag den bytte kart. No man jitok det den kan bli Peter Kid no där asen måste så Michon mig gott kasi då no. Mogen strålt i så satsen det kan bli tog jag då. Jag går till mig och börjar inte där. Jag med det träna jag arbetar. Det ni chiguds katskut magnutoga inuntukin järgden dagotten kogevögö ni chigu det då. Det kan det gå till sitt med kända då och tanga så maroga i sabeltajtna. Tanga skulle man daga då ska kas. Och ska så mycket tjäna nå vart du går inte kun. Stort tiaga till cheton där. En utan så inte kiso där jag axet går nå. Stit ut någon där i någon kvinna något som så jag ska gå ut doktor vart du går inte kvinna no. Adden tis med gården cheterna vart du går inte kvinna jag vet mycket inte kviga jag vet skulle gå ha. Vad ska na i någon kvinna jag vet efter silti mot nej någon kvinna. Du vet man när den var till vad det inte kan av. Aska som signal och skatt idag. Ingen kan jag ta till något kunna man kan kunna man ska det då. Jag går det tam har något vad nagen. Ingen sa jag ta ner kiggarna. Ingen kan det var du vet då för några det där ja. Aska som signal och skatt. As man inte tar något det till då. Kajdak da big visum ala en pet minantes in tklatna tskat kajdak not kun magin sama maskot distribution mesti chikaso asminga ga bamtet no ba anagni not kun ga